Ajawui khamataiya paobing. Paoreili Cosmos phanit mayonphok haira. Manipur rot khamaratli yamhai kasābing shiwui property mangapon khavai karotna chizami haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Paoreili Cosmos Won phanit haophok haira. Paoreina Cosmos Hordra Won phanit khamayon ajakumna kakhane ngasāya. Phanitwui ngarān ngayei Paorei local ground li khuikada haokaphok rānili Ukhrul DFO Shanngam Shaliwona maso sāda vāzanga. Kala Ukhrulwui Additional SP Ringting Hongchuina khayao sāda vāngaruma. Kazip chili Phungcham awunga Wungnaongam Horam, Paorei VDC Chairman Chinaongam Yangya, Pay Chairman Mun Shimrah, Phungcham VDC Chairman Phokreingam Pheirei, Varangalai VDC Chairman Ningkhan Pheirei athumla vāzanga. Shanngam Shaliwona khamatuili ram chiwui tharkhamatheng la Cosmos Won mathālāk eina haida khaleili sokhangai phongshoka. Mikumo mirin thāda Cosmos Wonna kashina khamang rāwonnala mathākhailāk horchamri eina rākhon chiwui eina tamkhui kapai tamkhuisa kaji Shaliwona kazumsanga. Ukhrul Additional SP Ringting Hongchuina khamatuili ringkaphā mirin ringkhavai katam kashewui eina makhangachap lansin khuikharāwui kankhana maramli hāngsanga. Hikathā Cosmos phanitwui einala langphei khuikhavai apong ngatateida machukshoklu kaji kazumsanga. Cosmos Won phanit chi ajawui tarik 14 eina tangda mayonvāra. Phanit chili ithumwui pamli khalei Won Shivar, ithumwui pāngthem, Shom Shirin kala kashai kashak kachithei kala khayorla leida lei. Chili spot painting ngahānla rungmira da lei. Paorei khuna phākharok Orchid Park la semkāhaida lei. Apam chi acres 10 kāda ramnaobingna 1996 kumwui eina yangsangrā kahaina chi. Orchid Park semsa kaji ningchuk mawon sākahaiya 45 Chingai Assembly Constituency ex MLA Professor Dr. M Horamna haokaphokna chi. Paorei mayar ngalāna orchid ngatateida vākhuilaga phākharok Orchid Park chili ungyokda lei. Khavāt tarākha leilala Paorei khuna Orchid Park chi khamataiya tourist pam ngasā ngasak khavai hotnada leida hānga. Meitei Kuki Manipur rot khamarat lungli yamthui kahaibing shiwui shimla shimpam mangaponthui khavai sorkarna yaruili ngakao haira. Maram chiwui order Governor Anusuiya Uikey wui shong eina shoka. Maram chi horzakruida Supreme Court wui shong einala Manipur sorkarli chizi khami leihairasai. Yamzatda khaleibingwui shimla ot khangapon otsak china state wui law and order angaret zakshisang ngasakpaiya da order china hānga. Rot khamaratli sāza kahai properties bing Manipur sorkarna ngākmi phalungra kajila SC order chili kapisanga. Laa khavak Meitei eina Kuki rot khamarat khamar atamli mi akhali meina chuithat kahaiwui video ngayao haira. Video ngayao kahai maram chi CBI na yangsang khavai Manipur Security Advisor Kuldeep Singh na recommend sāhaira. Video chili mayarnao akhawui phasā meina chuihailaga thikahai achahon mathang eina WhatsApp li ngayao kahaina. Security Advisor Kuldeep Singh na kahāng otshot chi May kharam tarik 4 thang kashokna. Ana kahāng apam kali kashok khala matheimana kha mipā chi Kangpokpi District wui zingkum 37 mina chi. Kathingun JNIMS morgue li haida lei chi. Yaruina khaung khavā kommei khavaida Imphal City Bus Service kala katamnaobingwui bus service haophokmi haira. Khaung khavāli safe kasā chihān kapai kala tingkashap yaruiwui transport service chi aya Transport Minister Khashim Vashumna launch sāmiya. Launch kasā rānei Manipur State, Manipur Complex, Moirangkhomli khuikada MST drivers, handyman la staff bingli yaruina ningshisa kaji Minister Khashim Vashumna kazumsanga. Gari kathaonaobing la handyman bingnala athumwui ot ngarutli ning ngasharda sāranu kaji Minister china hāngsanga. Kala Manipur State Transport wui drivers eina handyman bingli ngalangman atam chāda makhami maram chila yangsangmilākra kaji Transport Minister na tuimihaira. Minister Khashim Vashum na kahāng state wui departments ngatateidali MST bills matharmirang kaji maram Chief Minister lila theingasak haira. Department bingna ichichāshiwui bills bing chi tharmingasak khavai CM li kapit eina complaint misang haira chi. Ukhrul Times athishurda Transport Department wui budget mataikā khavai sāra kajila Minister china hānga. Launch sākahai city bus service chi Imphal wui eina Yairipok, Bishnupur, Lamlai kala Leishangthem hibing hili ngaruira. Katamnaobingwui bus service china Imphal to Kakching Lamkhai, Imphal to Moirang, Imphal to Lamlai kala Imphal to Mayang Imphal hibing hiwui vang zatmira. Manipur State Power Distribution Company Limited, MSPDCL, postpaid consumers saikorana athumwui outstanding dues atam chāda tharmi khavai chishat haira. Due miran matharmiakha power supply katatmi haora kaji company china hāngmathin haira. MSPDCL na pao mikashokli kahāng yaruina mei kakhuiwui aman mathāda makhamiwui vang ashi tānar shun haira. Mei lo khamaron power purchase wui amanna miranda tarākha leihaira chi. Mei langpongda chihomirar khavai revenue khamathā darkar sai kala mei li kasang maleikhangasak hi darkar sai da MSPDCL na hānga. Electric power khuisang phāphā sākha la energy meters li ngachei khavai sāsākha Indian Electricity Act 2003 wui azingli book sāra kajila hāngmathin mihaira. MSPDCL na kahāng lupā 1000wui credit recharge facility khuihaida khaleibingwui recovery la haophok haora. Chi recharge kasāwui amanwui eina akhum makaka katat mamanra chi. Chihān kapai mei supply samphang khavai yaruina kakatom milu kaji MSPDCL na poya. Babupara li khalei Imphal Head Post Office li poppy thā chiphun khaung tukhui haira. Post Office chili grams 959wui otrom akha ungkazang poppy thā sāsāda Narcotic Affairs of Border wui mibingna khuimi haira. Pao athishurda otrom chi Jammu and Kashmir eina khaungna. Jammu and Kashmir Bandipara pamwui Arif Hussain kaho akhana Ritu Kumari Headquarter Company 19 AR Noney li chiphun khaungna. Poppy thā chi dry fruits atheili ngasoda shaksānarlaga chiphun khaungna. Naga People's Front Manipur State Unit wui minganin kathar kapangsang haira. 2024 wui eina haophokda 2028 kum eina tangda phungvā kahai Manipur NPF wui Divisional Area Unit Frontal Wing saikorawui minganin kapangkasang otsin kakhui Rani Hotel Imphal li khuikāya. Ithumna theipai NPF Manipur State Unit hi 2011 kum Senapati li haophokda Divisional Area la Frontal Wings saikorawui phungvu 809 kāda khaleina. NPF Manipur State Unit wui President sākhavai Cabinet Minister Awangbou Newmai li kapangsang luihaira. NPF Manipur Unit President Ngapham Samphangluishit kajiwui ringkaphā phongkashok eina ngasoda Awangbou Newmai na party wui ningrinna pheichitheiya. Newmai na kahāng NPF Manipur State Unit haokaphokwui eina chādyur ngatateidawui alungli chingri khayā kashi eina pāngarum khavai kala ngalei hili reikasang hakkasang khuirā khavai kasā hina party wui khamataiya ningrin ngasāya. Israel eina Hamas rai kasāli mi kathi 2400 lānghaira. Achahon tarik 7 thang Hamas na kathān Palestinian militant groups na Israel li kashuirak attack sākaphokna. Militants bing china Gaza Israel thari kānzangda Israeli naobing pamkhavai pam kala military pamvak vāzanghaira kasāna. Israel nala ngaruk kāda Gaza shong air strikes marlak eina vātāhaira. Chili mi lakh akha lāngda shim shimān ngarokhaira. Sorkhangasai sāzahaira. CNN pao athishurda tarik 7 thangwui eina haophoklaga Israel li mi 900, Gaza li mi 765 kāda thihaira. Hamas shipaibingna Gaza shong mi 100 lāngda tuknarda khamachit mida lei kaji Ambassador Gilad Erdan na hānga. Gaza li tuknarda khaleibingli sākathat video shokra kaji Hamas militant group wui shong eina khamachitla leikahaina. Shokkahaili ngahānkāda Israel nala Hamas li rai ngavaohaira. Israel wui UN ambassador na CNN li kahāng ashiwui khamataiya sāda Hamas terrorist wui pangshap sāshimit mi phalungra kaji ningrin leida lei. Rai ngarar khavai thari pamli kapān Israel ruchumnao civilians bingli khutlai mira kajila hānga. Aja honthang Israel li attack sākahai thili Hamas commander na kahāng ashiwui Al-Aqsa Mosque li Israelnaobingna sākazam khamiwui vang attack kasāna. Chimang maningla Israel na Palestinian shāshā sāthat rākahaili ngahānkakāna da militant group Hamas wui kathāna china hānga. Hamas na Israel li Saturday kupthang attack kasā chi apam shiniwui eina missiles thing phangā kāda chiho khavāna da hānga. Ithumna theipai, Israel eina Palestine wui makhamashit military kala political conflict rot khamarat atam kasāngkha rāhaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Paoreili Cosmos phanit mayonphok haira. Manipur rot khamaratli yamhai kasābing shiwui property mangapon khavai karotna chizami haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.